Ay, ay. Hello. Every day,
Gue disuarpan kunci malah. Kom ons verenig in gebed. Heilige Vader, Here, vanmiddag staan ons hier by jou oop graf. Here, waar familie moet groet, Here, van die oorskot, Here, van hulle mammy. Here, maar ons wil bid vanmiddag, Here, omdat U die God is van krag, sterkte, medelee en ontferming. Wil ek bid, Here, in hierdie dag dat U sal kom vertroos en sal kom versterk. En ons bid, Here, dat wat nou gedoen sal word, Here, terwyl die apostel, Here, haar liggaam tot die aarde sal bestel, Here, bid ek, Here, U seëning daaroor, in Jesus naam. Amen. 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 Kom ons sing saam op die sangblad die lied O Beulah Land, terwyl ek geleentheid kan gee vir die ondernemer om die oorskot te sak. I've reached the land of corn and wine,
and all his riches freely mine. Kan iemand dit vir ons insit asseblief? I've reached the land of gold and wine, and all his riches freely mine. Here shines, one blissful day, for all my night has passed away. Oh, Beulah land, oh, Beulah land, sweet Beulah land, and on the highest mount I stand. I look away across the sea, where mansions are prepared for me, and shining glory show I am my own forevermore. My Savior comes, and walks with me, and sweet communion here have we. Gently leads me by his hand, for this is heaven's borderland. Oh, Beulah land, sweet Beulah land, and on the highest mount I stand. I look away across the sea, where mansions are prepared for me, and view the shining glory shore. I am my own forevermore. Die Here het dit het die Here van die hemel en die aarde behaag om op 30 September uit 'n nag uit ons midde deur die dood weg te neem. Ons geliefde suster Clotilda Petersen. Mag die God van alle vertroosting haar nageslag seën, hulle bystaan, hulle troos deur die werkinge van die Heilige Gees in hierdie donker dae van eensaamheid en beproewing. Wanneer ons lees in Job 14, dan sê die woord van die Here vir ons dat die mens uit 'n vrou gebore is maar kort van dae en sat van onrus. Hy spruit uit soos 'n blom en verwelk. Ook vlug hy soos 'n skaduwee en hou nie stand nie. As hy daar dan vasgestel is, die getal van sy maande by die Here is, en U vir haar die grense gestel het waaroor sy nie kon gaan nie, kyk dan weg van haar af, dat sy kan rus, totdat hy kom, soos 'n dagloner tevrede voel met sy dag, want ons het niks in hierdie wêreld ingebring nie. En dit is duidelik dat ons ook niks daaruit kan wegvat nie. Naak het sy uit haar moeder se skoot gekom en naak sal sy daarin terugkeer. Die Here het gegee en die Here het geneem. In die naam van die Here sy geloof. En nou geliefdes, nademal dat die almagtige God, die skepper van hemel en aarde, behaag het om uit sy groot genade die siel van ons dierbare suster na hom te laat terugkeer en die liggaam na die aarde, want daaruit is dit geneem, want God het gesê, uit stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. En so vertrou ons nou haar stoffelike oorskot aan die aarde toe. So is dit dan, aarde tot aarde en stof tot stof.
in 'n vaste en 'n versekerde hoop op die opstanding tot die ewige lewe deur ons Here Jesus Christus, wat ons vernederde liggaam opnuut sal vorm, om gelykvormig aan sy verheerlikte liggaam, totdat almal wat in die grafte is, die stem van die Here sal hoor en opgewek sal word, die wat goed gedoen het tot die opstanding van die ewige lewe, en die wat kwaad gedoen het tot die opstanding van die veroordeling. Ek het 'n stem uit die hemel vir my hoor sê, skryf, salig is van nou af die dode wat in Christus sterwe. Ja, sê die Gees, sodat hulle kan rus van hulle arbeid en hulle werke volg met hulle. Broeders en susters, ons werke sal ons volg. Wanneer ons by 'n oop graf staan, dan besef ons dat dis bloot genade. It's pure grace that we are still here on this earth as we stand at an open grave. The question always comes up in our minds, who will be next? And here the word of God declares that our works will make room for us. Let our works, while we live, be of such caliber that it will make room for us one day when our time comes. As we say farewell to Claude this afternoon, we do it with a memory of what she has done, and let her legacy be our portion. Wanneer ons dus terugkeer huis toe vandag, weet dit, niks het ons in hierdie wêreld gebring nie. En met niks sal ons daar ook uitgaan. So don't let the material things of this life get hold of us, that because at the end of the day, there's nothing that we can take with us. Let us live a life that is pleasing unto God. Let us glorify Him and give Him the praise and labor for Him while we have a chance. Let us bow our hearts in a word of prayer. Kom ons verenig in gebed. Ouderling Hendrik Smit. Hemelse Vader, ons sê vir U dankie. Here, ons het nou by die einde gekom waar ons vir ons suster totsiens gaan sê. En Here, soos wat ons gehoor het uit die woord, dat almal wat hierna toe kom, Here, en hierdie stof kom lê, gaan die stem van die Here hoor. En Heilige Vader, dat ons hiervandaan sal teruggaan en sê, Here, help my wanneer dit my beurt kom. Ja, halleluja. Dat ek voorberei sal wees wanneer Here vir my kom donker word en wanneer my asem uitgaan. Here, seën hierdie werk. En Here, bewaar, beskerm elke een wat teruggaan. En seën almal, Here, wat deel gehad het, Here, in hierdie laaste werk van Here, ons suster Klomp. En Here, bewaar, beskerm ons in Jesus naam. Amen. Aan die kinders wil ek nalaat Psalm 68 vers 7, wat sê dat God laat eensames in 'n gesin woon. In English it says in Psalm 68, where it is verse 6, God sets the lonely in a family. Vandag mag julle voel julle is alleen, but God created a family for you. May the Lord bless you. Kom ons ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede, waarna geleentheid sal gee vir die familie en vriende om hulle laaste eer te kom betoon. May the Lord be gracious to us and bless us. May the Lord make His face to shine upon us and give us peace. Now, may the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us all, not only today, but forevermore. Amen. Ons kan koortjie sing en dan gaan ek vir die familie geleentheid gee
om hulle laaste eer te kom betoon. Familie en vriende, die woord van die Here verklaar dat God was goed vir sy kinders. He was good because when they reached the river Jordan, the river was in flood and they couldn't enter into the promised land. But at that point in time, God made it possible for them. And while they went through the river Jordan,
Joshua realized that God has been good to them. And at that point in time, he called on all the tribes of Israel to each gather a stone. And they placed the stones in the middle of the Jordan River. And then God let the water flow again. But up to this day, those stones are still in the Jordan River. And that is to remind them of how God has been good unto them. Nathaniel and Romano and the family had a tombstone here that was prepared for the day that Claude would pass on. But due to the circumstances that we face nowadays, the tombstone that had her section on was stolen. And the children had to replace a new tombstone. And today, I'm going to afford Nathaniel the opportunity to officially read and unveil this new tombstone with Romano and Lee. I think all of you can come closer. Nathaniel and Shelley and Romano and Lee. This is to remind them of this wonderful couple that's been laid here to rest, that brought them up and brought them to where they are today. As Lee and Romano open it up, I'm going to allow Nathaniel to read it. In loving memory of my beloved husband and father, Robert Nathaniel, born on the 22nd of December 1959, passing on the 4th of August 2016. Gone but not forgotten, till we meet again. Bless the Lord, O my soul. And our beloved mother, Clotilda Claude, born on the 3rd of June 1959, and passed on the 30th of September 2025. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. 2 Timothy 4 verse 7. Always remembered by your family. May this stone always remind us of Clotilda and Robert. And whenever you pass here again sometime, let their memories be refreshed in our hearts. God bless. Amen. Daar is nog geleentheid vir ander om ook hulle laaste eer te kom betoon. Die Here seën. U kan maar sing, of u kan vir ons speel op die instrument, maar ander is vry om ook te kom.
Kalau besukin lag daga mo. Ek staan vandag soos duisende voor my, met 'n vuur hier in my hart voor U. Deur al die eeue heen is U naam besing, en saam met engele wil ek ook nou uitspring. My woorde is maar hier moet ek
begin, want U is alles vir my. U is die lied hier op my lippe, U is die naam wat ek bely. U is alles vir my. U is my begin, U is my einde. U is my weg, U is my lewe. U is alles vir my. En U is genoeg. Ek weet dat U my elke lofsang hoor. Al wil twyfel die geloof in my kom smeer. Solank as wat ek leef, sal ek U prys. Tot die dag wat ek ook veilig by jou is. My woorde is my, maar hier moet ek begin, want U is alles vir my. U is die lied hier op my lippe, U is die naam wat ek bely. U is alles vir my. U is my begin, U is my einde. U is my weg, U is my lewe. U is alles vir my. En U is genoeg. En U is genoeg. En U is genoeg. U is genoeg vir my. Het jou hart uit sing is. U is alles vir my. U is die lied hier op my lippe. U is die naam wat ek bely. U is alles vir my. U is my begin, U is my einde. U is my weg, U is my lewe. U is alles vir my. En U is